Uyazikhathaza madoda. Ndikuva kakuhle mnumzana uFathule. Sicela uxolo sizayilungisa lento. Manene, nindincede ingabe phinde yenzeke into efana nale kwakhona. Uyabona mnumzana uFathule? Into eyenzeka. Idlo esisebenzisayo ithatha ixesha ukoma. Baze ke bakhawuleza basincamathisela ezibooster. Iglu ingekomi. Zaze ke zagoso olhlobo. Manene, ndiza kufuna ezingaphezulu kwezi kwimpela veki ezayo. Sabe sesisombulekele engxaki ke ngoko. Enkosi manene, amnandi. Enkosi, esidlwana. Bye Joy. Fine hlekazi. Ta la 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 la. Xolo kuba late kangaka. Ncede ukuthi ungabisasingxolisa ubrother kule befana bawulanda mina ngoku endleleni ezapha kwaca Sike ndashota ngepetrol kwafanele basoyigalela. Oh manene, ningazikhathazi torho. Imizuzu elishumi ibiqale ya into namanene. Hambani nina niyophunga ntsawu nilungisela i-deliveries. Basingxolisa? Joyce ingaba khonto imbi. Oh ndingumqabaqaba igqabi levinika. Ta ra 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 ram. Ta la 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 lam. Ti la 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 lam. Ta la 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 lam. Ta ra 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 ram. Ta ra ta. Hi Nombi. Ake Nombi. Nike nambone nje namhlanje. Joyce. Hey, unjengempepho epholileyo. Phova nimazi nobangela. Kasikahlale njalo. Uthe kakhulu mhlawumbi. Ndicinga ba ndiyayazi into nayo. Yintoni? Unokuba ufumene uthando. Joyce elithandweni Nabani? Antsoke into ekufuneka sifumene. Manene, nazi ke i-deliveries zenu, nibe nemini emnandi. Enkosi Joyce. Nkosi Joyce. Velaphi? Kutheni usike wamhleka kanje namhlanje? Uyazi busike wafana nelanga liphuma? Ubunyanisile Nombi. Wayengasihlale enje amadoda. Shukushuku ma-Eden print enkosi ngokutsalela unxeba nguJoyce othethayo singakunceda. Oh ewe torho misisingqi. Shame inobuyilibele phaya emva esithuthuthwini sakhe. Hayi ewe mama sakuyithumela ukufika okwakhe. Enkosi ke bye. Oh velaphi eliqumqumana. Nditsho ke. Deza emva kwakhe. Ephupha ehleli imini yonke. Walitsho ke. Wathini? Wabiza igama lakhe eliphinda. Elikabani? Le ndoda athandana nayo. Wathi ngubani? Wathi, "Oh, velaphi eliqumqumana." Intoni? Nyani, utshilo. Wathi, "Oh, velaphi ngothando lukhulu." Andikholelwa ke le. Hayi, mna kade bendisazi kokudala ubuya ndithanda.
yenye ke izinto bengingakuxelela izona ke leyo. Ugayi. Sukungama mhlobo wami. Ukubiza igama lakho ayithethi into lonto. Mina ndiyayazi bethethe ukuthini. Undithanda akeva blown a starch. Kulungile mhlobo wami. Masithi uJoyce yakuthanda. Sibonise kaloku nathi sikholelwe. Cela kumkhupha sive ukuba uza kuthini na. Dimkhuphe? Ukuba uyavuma sizakholelwa, ukuba akavumi Brother ikhona imfuneko yalonto. hayi ke ukuba uyoyika uzakwala. Ndaya kandoyeki. Nomzana uhluba kathandi ngoba sibe sihleli nje sibe sithatha yonke into apha kule messenger room sine orders ngakho into ingekho ufuna yonke into ufuna silenze lapha asisigqibe izinto sisanzibela ngamantombazana. Velaphi uyancancazela. Hayi andoyeki mina. Sibonise ke ubugagu bakho. Gogo. Hak. Oh, Velaphi, Joyce Mjongeni. Nani Uma Velaphi, uma. Come. Uthi bebe singena kuya ngomsopa. Ngoku. Hak. Molo Joyce. Molweni bethuni. Hi Joyce. Wena ke gezandini. Uzihambise zonke izinto zikamisi Sinqizolo kodwa ikho le invoice ushiye pha isithuthwini sakho. You hayi xolo ke Joyce. Ungaphindi uyenze lonto ke uyeva Velaphi ki. Yeah, Joyce. Joyce kukhona into benifuna ukucela yona. Yintoni wethu uyibize njengegama? Yi Intoni na Velaphi? Joyce ucinga ntoni ngokukhutshwa? Ukukhutshwa? Into enhle kakhulu leyo. Nyani? Kuthani ubuza nje? Baye ngane kukube bendiza kuba ngakho sizathi. Hey brother ke masikhalaze sonke isilver. Boss. Joyce ucinga ngakukhukho. Uvela ufuna ukwazi ukuba angakukhupha. Joyce! Andisavuyi ukubona Sithandwa. Sithandwa. Ungathi hayi nguwe usithandwa mhlobo wami. Oh, Brataki, Velaphi nawe nombi nguFrance lo. Oh, ingaba mhlambi umzala wakho. Sisithandwa senhliziyo. Luvuyo ukwazi sithandwa. Ke ngoku into emangalisayo. Intoni into ekuhlekisayo? Hayi asiyonto. Ubona nje wena Velaphi. Cha kuba ndimi wenza impazamo yabona. Ubuthe kaloku uzobonisa iibhosi zakho. Iidlu zeshishini lam. Ewe banengxaki ubona nje yeglu. Kodwa ke kuzafuneka ndikhangela baba ngakubona ngoku naSithandwa. Kulungile sweetheart. Joyce. Ke mamela sizaba sebhako biscuits kude kube yilunch. Kulungile bahlekazi. Kodwa ke kuqala khanazane noFrance nguye imanager yaphaya eGobit Glues. Ndithe makazonichazela ngeglu abanaso. Chini molo France. Jonga benifuna sithethe. Nto nje ke mfana inzishwa lixesha kwangoku. Kodwa ke sawuthetha apha evekini uze wenze appointment noJoyce. Eyona nto sifuna iglu eyoma ngexesha sikwazi ukupakisha into zethu sihambe msinyane. No, ningaxhali. Inkampani yethu ineglu yodide eyoma yakubekwa nje. Sabe sinayo kampeni kweveki. Oh. Yenza ohlobo ke uzusiphathele iisamples ngokukhawuleza. Sakwenze njalo. Enkosi. Hayi ke kulungile zophinde sibonane. Kulungile. Enkosi darling. Kulungile sweetness. Singaphuma kuhlwa nje. Oh ndingavuya kakhulu. Ndiza kubona ngo7. Bye my little pumpkin. Bye bye honey.
pumpkin. Ithanga. Joyce, uthanda uzaphuma nalamfo? Ungamazi nokumazi Joyce? Ulumke Joyce. Yewethu ndineveki yonke ndimazi laa mntu. Iveki inye qha, kodwa safuna uphuma naye. Khanixeleni ngoba nini abanicima ngixeleni into bandiyenze. Ngu-anti kanti wani? Malume kamalume, tatomncinci. Wena izitya zikulindile pha. Wena thatha in. Ngodivarisha nawe. Nihlukane nam. Radake, yabona lento kaFrance. Hayi, andiqolisi tutu bona nje. Unomona nje ngabe uJoyce engathandi wena. Oh, suka. Habe nimazi wena ubunombi uyaphazama nje. Hey, kodwa yazi Radake iyandikhathaza lento kaFrance. Yazi ubona kum ikhona into engathi cace ncam ngalamfo. Yabona lamfola qonda kumqwalasile yafika ingathi ikhona nje into ethi wena uthatile. Shini. Yazi bunyanisile. Nansi yakho Joyce. Enkosi nombi. Yawu, hayi. Sisusa zonto. Intoni ngoku? Ezo biscuits nombi ziyatyebisa. Ungatyebanga nje. Yo, umvile uFrance uthinqa inibisi. Uthe pumpkin. Uyeqonda into yoba ipumpkin ingqukuva ityebile. Nobe ngixela ngestyle bandityebile. Uqinisekile? Ewe nombi, ususela ngoku ndiyadayetha. Wayike. Nombi man! Sukutya zonto phambi kwam. Ndenze ntoni ngoku? Nombi, siza kundihenda ezo biscuits. Wayike kulungile. Sure, pumpkin. Mfundi ndibuza kuzo zonke iconnections zami akekho nami omaziyo lo France. Wane. Ukuba besinako nje ukufumana ifani yakhe bizabalula lento. Unyanisile. Okay. Indoni ke ngokule? Zicarrots. Ngiyazibona uba zicarrots nombi. Seza ntoni? Zokutyiwa. Zityiwe ngibani? Kuwena bradadi. Sifana nemivundla. Zibi biscuits nombi. uJoyce akafuna ubona ibhiskiti apha eshukushukuni. Uthi kuthani? Ewe. uFrancis ke wathi pumpkin xa imbiza. uFrance. Iyawa ngula France kwakhona madoda. Ke uyadayetha. Akafuni odu etyebisayo, afuna ukubana ibhiskiti apha. Ningatya ke ilettuce neti xa nithanda. Ilettuce neti? Ewe, zabe ndinitshintshe. Ndininike ibeetroot neti. Shene madoda. uJoyce yasilima. Ngoku nathi ufuna masilandele lonto. Eke. Kula France ke lona uJoyce asinciphisela yena. Uyilembo ethanda amatwina. uFrance. France. France. Oho, Samaria. Samaria. Bugane? Nazo. Oh, hats. Sapratak. Hats. Kazale kudu. Kazale nawo hats. Kazale. Siza kumke ngoku. Nazo. Hats. Samaria. Kenda acho madoda Samaria. Pero acá ponen imali efakayo mfondini iphi imali yami? Uthe kutyiwa kangaka nje wena mna mfondini ingqondo yakho ayikho apha? Iyabakho njani solo ngicela ngalo Joyce nalo France Glue. uJoyce uyathandana kakhona. Kaloku oko yaqala le veki uJoyce ubonana nalo France Glue mihla le. Kangangento ukuba insuku ziyahamba singasafumani ibiscuits kunye nerusks. Niyazi uba into esityayo ngoku zilettuce necarrots. Asivunyelwa noba siza nento etyebisayo kule office. Imbangela ngulo France Glue. Hayi, ukwanyani yafuna ukwazi ubumsulwa kangakanani na? Inye indlela.
kufuneka sihlale ekhondweni lakhe. Ne? Uthela uthini njengoba simlandele? Ewe nditsho njalo. Ewe uTondana. Ndiyazi ukuba uJoyce unedinga namhlanje nalo Franz Glow. Hayi asinakuyenza into basibalandela amadoda. Hayi imfihlo yabo leyo. Evelaphi? Uyafuna ukumazi lo Franz okanye? Ndicinga uba ewe ndiyafuna wena umazi. Iyo leyo ke kuyakufuneka sibalandeleke. Hey. Hayi kodwa madoda ngeni kamandi kum lento basiyenza. Xa somazi bhetele lo Franz Glow uyawuziva bhetele. Njengoba nami ndizawuziva bhetele. Xa imali yami isepokotini yami hlawula. Thini madoda? Yazoba selapha nangoku. Bazozondla ubusuku bonke na. Ingaba bazawuthatha ixesha elingakanani belapha? Chokondlela lazingcela ngayo ngala ice cream kunye nechocolate. Kodwa thina akafuni sitshe into tututu. Emva kokuqala ngento ingaka ubankulu ye steak. Shene kanimbonini madoda. Madoda, nincede nindivuse xa begqibile ukutya. Ndiyalala mna ngoku. Uyaguga Sparks. Namadoda ndiyathi nosoke ndilandela abantu. Awu behamba. Sithatha imoto brother sibone baba yaphi na. Yo! Kanibonini la moto madoda. Emanzi. Yakhayisa nokhayisa. Yiyo lento uJoyce ethe thingu lo mfolo. Yilento yale moto. Yazinto yanhle akamngenisanga endlini konke bemgodusa. Kodwa umbonile ukumphuza kwakhe phambi komnyango. Azamcapha isizwe. Yo ndimbonile imizuzu emithathu ubuncinane. Oke mphuze. Yo hayi mina ndiqondi tonto into ba ndingabamba umphefumulo ixesha elide kangako. Kanti mina kumaxathile ndaziwa ngokubamba umphefumulo wemizuzu. Khawusixolele left ngokujola kwakho nokuphuza kwakho sincede. uJoyce uthe ti la France. Akushiyi brother. Naku phambi kwami. Nango ngena ki driveway. Misa petaleni brother. Ewe hayi simboneke ngoku apha hlala khona. Hey. Benkendacho, bensazi. Eliqubusha lelo vama. Akathini kwenza into njena kuJoyce? Ngikhe namthi ngamvunga izandla zami. Na umbamba ingozi leyo brother. Yimane hayi sase simxelela nje uJoyce basibone intoni uyabona into makayenze. Hey. Saba sathi Masambe yokuthuka uJoyce. Yazi ndikhe nasho ba sisigebenga le jeb. Hey, ngene konke ngizodlala ngalomntana wethu. Sebegqibile ukutya. Ngale yona iGlue. Awucitha xesha tu Joyce. Iyakhawuleza ukoma. Kanti wena uthi nca. Amaqala amabini athi nca naphakade. Oh ndiqinisekile yile kanye umnuzana hluba ifunayo. Hayi kuyafuna kanje ucelele lento. Velaphi. Awuvela bulixele kodwa. Ayikubona Joyce kodwa kufuna kanje ucelele. Velaphi ka ucoca apha kuqala. Awuthi ncede.
lo mga iyakukhawuleza ukoma le clue. Joyce Hey, ndithe iglue yoma lo mzuzu. ayandiyoyenga loo nto leyo kodwa kafuna ukuceba le ndoda lena itshatile Vela phi uthi kutheni? utshatile Uyaze lapho wena loo nto leyo. nayi kayinamsebenzi leyo into mbuzi uba ukhonele Hani, banyanisile. Hayi Joyce. Lento inje wena lento. Oh France, France ungathini undixokisa ngolhlobo ungathini? Oh. Hayi Joyce ima. Ichaza. yexaxa qalela nasi into bendiyifuna hayazi loo kuzawuba mandi uJoyce xa seyibuyile Thembo kuyababhetele man. Hey nina, nimele ntoni apho? Aninamsebenzi nazi deliveries nilindi lapha. ubuyile Sana sese. ayikulungile Sincamathelene.